Nyang han geuadeueb lé Allah Taala bak kubu, dari bak adeueb kubu adalah yaitu syahid. Syahid na padum macam. Nyang peurtama syahid donya akhirat, meuninggai lam prang kafé. Lagée lôn peugah bunoe, para sahabat nyang meuninggai watée prang Uhud, nyan syahid donya akhirat. Allah jaga bak adeueb kubu. Nyang keudua syahid akhirat. Toh teungku syahid akhirat, nyoe kheueh nyang maksud lôn peugah bunoe, ureuëng meuninggai teungoh beuet. Walau ala firasyih geupeugah. Walaupun meuninggai nyan di ateueh teumpat éh. Lagée cuntoh aneuëk lam dayah. Ijih watée suboh hana ék beuet sakét éh. Watée duha hana ék beuet sakét, iéh teuk lam bilék. Watée gak pugoe lé teungku poh leuho azan seumayang leuho, "Neuk, neuk, neuk, beudôh neuk, ka leuho," hana beudôh-beudôh. Ban geu-eu lé teungku ka hana lé jih, ka meuninggai. Sakét éh, han ék beuet éh teumpat éh lam bilék. Nyan meuninggai nyan walau ala firasyih geupeugah. Nyan meuninggai nyan adalah syahid akhirat. Maka mak meutuwah teungku meutuwah, nyan peungajian usahakan beuneujak walau sakét. Teukeudi Allah meuninggai teungoh beuet, nyan adalah meuninggai droeneuh syahid akhirat. Ureuëng syahid akhirat, Allah jaga bak adeueb kubu. Teuma peue nyan mantong teungku syahid akhirat? Kon le. Teumasok syahid akhirat ureuëng meuninggai dalam peurjalanan, mupok honda, mupok moto. Syahid akhirat. Óh lheueh nyan teumasok syahid akhirat ureuëng maté kareuna zalém gob. Tawoe dari Matang trok keunan bak blang nyan iseutôb honda, icok honda ikoh takue itiek lam lueng, itiek lam blang. Maté kareuna zalém gob, syahid akhirat. Teumasok syahid akhirat mak meutuwah, ureuëng meuninggai gara-gara mabeuteun, ipoh lé pruet. Kiban makna meuninggai ipoh lé pruet? Kon meugiduek ngon pruet raya gob. Tapi meuninggai ipoh lé pruet, maté wab seubab peunyakét lam pruet, meuntah cirét meuninggai, syahid akhirat. Gara-gara lambung meuninggai, syahid akhirat. Oma teungku, kamoe meulasah krueng rata-rata lambung. Sang malam nyoe meucok keusimpulan hana meuubat lé, pucik preh maté. Bék. Sakét lambung neumeuubat, biet han puléh wab lambung abéh umu neuwoe bak Allah, syahid akhirat kareuna maté seubab mabeuteun. Toh lom, teumasok ureuëng inong, meuáh lôn peugah, meuninggai seubab meulahirkan. Tanyoe bak tameulahirkan mak, kareuna bayi rayeuk that ataupun hal nyoe hal jih, bak tapeulahé aneuëk nyan abéh umu teuh. Nyan meuninggai watée meulahirkan syahid akhirat, Allah jaga bak adeueb kubu. Meuáh lôn peugah, sekalipun melahirkannya itu daripada hamil yang disebabkan oleh zina. Meunan neutuléh lam kitab Tangkeh. Sidroe ureuëng inong bak meuzina hamil. 2 buleuen cok HP telepon. "Assalamualaikum, cok abang." "Waalaikumsalam. Kiban, sehat neuh?" "Sehat." "Abang, lôn hamil." "Hai hamil kah pakon ka peugah bak lôn?" "Kon wab droeneuh." "Hai pakon roh lôn roh, pakon wab lôn?" "Uroe nyan buet droeneuh." "Pajan?" "Tragedi 1808." "Kiban roh 1808?" "Tanggai 18 buleuen 8 baroesa." "Hamil lôn." "Teuma?" "Hai uroe nyan neupeugah neumeujanji neumeunikah." Gét. Ipeuleueng HP, sigam nyan ibungkôh tah igeuti ban moto u Jakarta lheueh gét. Sehingga lé dara nyan hamil sibuleuen, 2 buleuen, 3 buleuen, hingga 9 buleuen. Teukeudi Allah bak dipeulahé aneuëk zina bak buleuen keu-9 nyan, teukeudi Allah jih meuninggai, nyan sekalipun geupeugah meulahirkan daripada hamil yang disebabkan oleh zina, teutap geukira syahid akhirat, Allah jaga bak adeueb kubu. Keucuali meuninggai wab menggugurkan keuhamilan, nyan nyang kon syahid akhirat. Peue cit teungku caheueng payah tapeugah. Sidroe aneuëk dara bak woe kuliah, trok u rumoh sakét meuleuuek-leuuek badan mangén. Geukheun lé mak, "Pakon kakak meuleuuek-meuleuuek that sakét nyoe, mangén nyoe?" "Nyoe mak, wola ujeuen that nyoe hana mantel." "Ah, cicok minyeuk kayèe putéh bah mak urot." Icrup teuk. Lheueh nyan geuurot teuk bak pruet. Tiba-tiba watée teungoh-teungoh geuurot, geurumpok kreueh bak pruet. "Nyoe pakon kakak kreueh nyoe?" "Hom mak." "Hai nyoe peue hom, peue nyoe ka kreueh?" "Hom." "Peue na sakét?" "Hana mak." "Pakon cit nyoe?" "Hom." "Hai peue hom nyoe peue?" "Hamil lôn mak." "Soe peuhamil keuh?" "Hana mak." "Hai meunyoe hana pakon cit hamil?" "Hana, uroe nyan lôn woe kuliah rhot laptop." "Ma rhot laptop hamil?" Koi peugah lé ngon ba honda yak peugöt keudeh u Kuta Blang bak Bang Jal bak Ulèe Tutu. Pakon bak gobnyan yak peugöt? Gobnyan na ubeng bungong sajan keuh. Hai. Nyan ilông aneuëk nyan han kutung bah. Nyan han kutung lông cucoe hana meulintèe. Lông ureuëng teupandang lam gampông bék ka seumalée-seumalée lông. Maho kuba man mak nyoe peugugur. Kiban cara bloe boh aneuëk ngon Sprite blender jieb. Ipeulaku teuk lagée mak yue. Bak ipeubuet ata nyan demi menggugurkan kehamilan teukeudi Allah maté, maté nyan kon syahid akhirat. Peucit malah maté nyan lam maksiet, tak beuh ataupun tak poh janin nyang hana salah. Mak meutuwah, teungku meutuwah ureuëng syik lôn, ureuëng nyang syahid akhirat Allah jaga bak azeub kubu, salah satu syahid akhirat itulah ureuëng meuninggai teungoh beuet. Maka tanyoe ureuëng beuet nyoe ureuëng mulia, karena tanyoe teungoh tapeubuet buet nyang neuamanah, nyang neuwasiet lé Rasulullah. Meunyoe cinta keu Rasulullah, beudôh mita iéleumé agama. Keupeue teungku tabeuet? Nak carông. Karena hana manusia lahé lam donya nyoe nyang carông, keucuali para rasul-rasul Allah. Tanyoe bandum lahé lam kondisi bangai, geupeulahé lé Allah bak mak teuh bangai. Neupeugah lé Allah lam Quran, "Wallahu akhrajakum min butuni ummahatikum la ta'lamuna syai'a." Gata neupeulahé lé Allah bak butun, bak pruet mak gata. La ta'lamuna syai'a, gata sapeue hana tateupeue. Watée lahé tanyoe bangai, nyang na dua boh iéleumé sagai tabah. Nyang peurtama iéleumé cara klik, nyang keudua iéleumé cara piep mom bak mak. Bahkan na bayi kadang watée lahé meuklik hana itu'oh. Bahkan na bayi watée lahé meumom mak hana itu'oh piep, bangai. Tanyoe hana tabeuet, meutamah dara teuh bangai-bangai dara. Muda teuh hana tabeuet-beuet, bangai-bangai jeuet keu muda. Tuha teuh hana tabeuet-beuet, bangai-bangai tuha, maté bangai mantong lagée sot. Ka lôn beuet, teungku, tiep uroe na lôn beuet, padum thon ka? Na 3 thon. Na carông neuka? Na. Bena meutamah carông? Benoe, benoe gadôh bangai. Hék tabeuet-beuet, benoe meutamah carông, bangai, benoe gadôh. Hana lôn beuet, teungku, hana meutamah carông, bangai lagée sot. "Wallahu akhrajakum min butuni ummahatikum." Neupeulahé tanyoe lé Allah bak pruet mak gata. "La ta'lamuna syai'a," sapeue hana tateupeue. Maka beuet mak meutuwah, beuet teungku meutuwah. Nyoe dayah keuneubah almarhum abah, Allahummaghfir lahu warhamhu. Tameudoa beliau beuluwah kubu. Nyoe dayah nyang neukeubah lé beliau nyan keu geutanyoe, uroe nyoe na abi na gurée geutanyoe hinoe, tabeudôh tabeuet. Peulom neupeugah lé abi bunoe tanyoe ureuëng inong tiep seupôt na beuet, ureuëng agam Seulasa, Rabu, Hameh malam 3 malam, beuet teungku meutuwah. Oh teukeudi neupri sigoe-goe hana masalah. Huduru majlis alim afdalun min salati alfi rakaah. Hadir bak majlis iéleumé teungku meutuwah leubeh afdal daripada seumayang sunat 1000 rakaat. Ék taseumayang sunat 1000 rakaat? Han ék teungku. Jangankan 1000, 20 rakaat lam Ramadan paké ngon teungku imum. Droen teungku malam singoh bék lé dong. Nyoe na peuleueh poh 10 hai ku ikot droen ilôn. Bit miseue teukeudi hana geudong laén, gobnyan cit tajak bak lapan. Nyang 20 han taikot lé, lambat. Apalagi 1000 rakaat. Tapi hadir pada majelis ilmu, taduek lam meulasah, lam musala sijeuem siteungoh menjelang maghrib tabeuet, nyan pahala tanyoe leubeh le keutimbang adalah taseumayang sunat 1000 rakaat. Meunyoe reutak-reutak Jumat geutanyoe nyoe, padum thon tapeusapat barô na seumayang sunat 1000 rakaat. Meuteungoh thon gohlom teuntée na teungku. Tapi hadir pada majelis ilmu afdal, leubeh le pahala daripada taseumayang sunat 1000 rakaat. Maka beudôh teungku meutuwah, mak meutuwah, jak mita iéleumé. Dayah nyang kana neuseumeubeuet lé abi, indahkan peuraturan, uroe nyoe tahadir geutanyoe taikot iéleumé, tamita iéleumé, taikot beuet, insya Allah tanyoe akan jeuet keu ureuëng nyang muphom iéleumé agama. Iéleumé keu peureulée that. Pakon peureulée that iéleumé teungku? Alatun lil amal, sebagai alat geutanyoe dalam beramal. Taseumbahyang amalan, meunyoe hana iéleumé han sah seumayang. Puasa amalan, hana iéleumé han sah puasa. Umrah haji amalan, hana iéleumé han sah haji dan umrah. Alat sebagai beramal adalah yaitu iéleumé. Hana iéleumé seumayang han sah geutulak lé Allah. Maka neupeugah lé Ibnu Ruslan dalam saboh syair beliau, peue neupeugah, "Wa kullu man bighairi ilmin ya'malu, a'maluhu mardudatun la tuqbalu." Tieb-tieb siman dimeuamai iéleumé jih tan, amai siman hana geutueng oleh Tuhan. Taberamal hana iéleumé mardud la tuqbalu. Seumbahyang hana iéleumé ék sah seumayang nyan? Han. Uroe nyoe taseumayang na maksiet mantong tapeubuet, beuhe tapeugah ayat Quran salah. Padahai seumayang tanyoe do salah. Geupeugah lé Allah lam Quran, "Innas salata tanha 'anil fahsya'i wal munkar." Sesungguhnya sembahyang akan icegah ureuëng nyang peubuet sembahyang daripada buet keuji dan buet mungkar. Taseumbahyang ka lheueh, tapi buet keuji, buet mungkar mantong tapeubuet. Na ureuëng teujeuet kheun, ayat nyan salah, Teungku. Kon salah ayat, seumayang droen hana timang. Teuma Teungku, ék mungken seumayang lôn hana timang? Kiban han mungken meunyoe hana iéleumé? Ék na teuma uroe nyoe, Teungku, ureuëng seumayang han sah dum. Han sah bak geupeubuet rukon, han sah bak geupeubuet syarat. Nyoe meu'ah lôn peugah. Tanyoe sigohlom taseumayang na syarat limong boh. Salah saboh daripada limong boh syarat, wajéb suci badan daripada hadah rayeuk, hadah ubeuet. Hadah rayeuk suci ngon manoe junub, hadah ubeuet suci ngon meuwudhu. Dalam berwudhu ada enam fardu, empat basah, dua kering. Nyang basah neupeugah lé Allah lam Quran, "Idza qumtum ila shalah faghsilu wujuhakum." Meunyoe taneuk seumayang, rhah wajah, rhah jaroe hingga singkée, rhah seubahagian ulée, rhah dua gaki. Nyata neupeugah lé Allah lam Quran empat basah. Dua kering. Toh nyang kering? Niat dan tertib. Watée tatueng seumayang, na tom taculok niet lam kulah? Hana, niet pane na taculok lam kulah, hana tarhah jilati teuh niet. Nyang phon wajéb rhah muka. Nyoe meu'ah lôn peugah. Bila ka muphom jeuet keu iéleumé ulangan, bila hana muphom jeuet keu iéleumé tambahan. Bak masalah rhah muka na batas, Teungku. Na batas mak. Ilôn ngon mata ulée lôn kalon. Teuh jak Jumat, saboh watée, Teungku, lôn adong bak kulah. Peue Teungku nak tueng seumayang? Kon. Lôn eu ureuëng tueng seumayang bak kulah. Brok that akai neugoe, bah beubrok keudeh. Nak lôn tu'oh peugah ateueh mimbar Jumat. Saboh watée, lôn dong bak kulah, trok ureuëng ka putéh ôk, ka tuha gah. Geutueng seumayang, geucok ié meunoe. Rab geurhah. Artinya cara rhah muka gobnyan hana geurhah lagée meutuléh. Artinya batas muka nyang geupeugah wajéb rhah hana geurhah. Nyan meunyoe tatanyong, "Abu Wa, peue hana neutueng seumayang?" Jawaban pasti tinggi. "Peue buta kah na ka eu muka lôn buleut?" Nyang meunan jawaban. Nyan meunyoe tatanyong teuh muka nyang wajéb rhah hana muphom peugah. Nyoe muka nyoe na batas mak, na batas. Lam kitab bék rayeuk that tapeugah, lam Bajuri geutuléh, "Wa hadduhu," bermula batasnya muka, tulan nisbah panyang. Rot ateueh teumpat timoh ôk, rot miyueb lahyaini. Rot ateueh teuh batas kulét muka, pat itimoh ôk phon. Ha. Berarti hinoe phon muka kulét. Maka han sempurna rhah muka rot ateueh meunyoe hana keunong ôk, maka teumasuk dalam la budda minhu geupeugah. Wajéb nyan. Watée rhah muka wajéb keunong ôk, meunyoe hana keunong ôk, hana keunong kulét ulée, han abéh bulut kulét muka rot ateueh. Iseuôt ureuëng gampông meunasah krueng, Teungku, ilôn ôk ideh bak teungoh ulée phon, peue ideh phon muka lôn. Ai droen laén bab sidroe. Nyang biasa 'et na. Rot miyueb lahyain, apa itu lahyain? Uthmain geupeugah, dua tulang yang pada tulang itu tumbuh gigi sebelah bawah. Mukaddam meusapat bak keueng, muakhar nyoe ho yub keuteupong punyueng. Ci neugeue sigoe. Nyang kreueh nyoe, ci neumat sigoe. Ata droen ka ata lôn. Nyan wajéb. Maka geutuléh, la budda. Han jeuet han bak watée tueng seumayang beukeunong kulét ulée, beukeunong ôk, na abéh keunong kulét rot ateueh bak muka. Beukeunong punyueng wie uneuen, beukeunong keueng, seureuta beukeunong binéh takue na abéh bulut tuleueng nyoe. Maka watée tacok ié taputa beukeunong bak ulée, beukeunong wie uneuen punyueng, tarek keunoe beukeunong keueng, beukeunong takue, tulak keunoe sigoe, tulak keunoe sigoe. Meunan lah cara beuruduk nyang beuna. Meunyoe kon meunan tameuuduk, han sah uduk. Watée han sah uduk, han sah seumayang, Teungku. Óh lheueh nyan gohlom berbicara tentang masalah rukon seumayang. Rukon seumayang 13, peurtama niet, nyang keu-13 teurtib. Nyan peurtama niet dua berdiri lhée teukeubi. Na ureuëng kareuna muphom that nyang keu-13. Peue treuk rukon seumayang keu-13? Teurtib. Peue treuk makna teurtib? Nyang awai tapeuawai, nyang dudoe tapeududoe. Nyan dari phon ju geupeuteurtib. Peurtama niet, geuniet lhée. Sengaja seumayang peureulée leuhô beureukat hadap kiblat kareuna Allah Taala. Keudua, berdiri, geudong teuk. Bunoe watée geuniet meu'en. Keudua geudong, keulhée geuteukeubit teuk, Allahu Akbar. Nyan salah ubat. Padahai makna teurtib nyang geupeugah bak rukon keu-13 seulaén tiga nyang peurtama. Peurtama niet dua berdiri lhée teukeubi hinan hana geuyue teurtib, kareuna lhée macam nyan meusigoe keujadian jih. Antara takbir, mulot ibaca Allahu Akbar, tuboh berdiri, até iniet. Nyan meusigoe ban lhée jih. Ikeue nyan barô tapeuteurtib sampoe 13. Watée niet seumayang mak peurati beugét. Meunyoe seumayang fardu wajéb na kasat ta'rad ta'yin. Sengaja lôn seumayang kasat, peureulée, ta'rad, suboh, ta'yin. Nyoe meuáh lôn peugah. Saboh watée almarhum mertua lôn, ayah tuan lôn mak, nan seumeubeuet-seumeubeuet ureuëng inong beuet Quran. Seumbari neupeubeuet Quran, neupeugah lé bab seumayang BO. Sehingga bak watée nyan neuceurita lé ayah bak kamoe, saboh uroe neuyue niet di seumayang, bak ureuëng inong teungoh beuet ci niet seumayang. Sengaja seumayang suboh, sengaja seumayang leuhô, sengaja, mandum niet. Geubeudôh ayah geutuléh di papan tuléh, rab geutuléh. Geutanyong, "Na saban ata neuniet lé ureuëng droen ngon lôn tuléh?" "Beda, Teungku." "Meunyoe beda peue haba?" "Nyan nyang lôn tuléh nyang beutôi, nyang neuniet nyan salah." Meu'ah geuklik ureuëng inong nyan. Umu ka tuha niet seumayang hana beureh, seumayang meusaboh han timang. Pakon? Wab kilat beulajar ilmu agama. Ka mak meutuwah, teungku meutuwah ureuëng syik lôn. Nyoe keuseumpatan. Dayah nyang na bak tanyoe nyoe teumpat mita iéleumé. Lé geutanyoe mak, cok watée keuseumpatan, bahkan lagée neupeugah lé Abi, seupôt na neuseumeubeuet, peuet seupôt usahakan beumeurumpok jak. Eu teukeudi seumula, woe blang bawai, beuet lasa. Eu teukeudi neumeukat, tôb keudée lé siat, eunteuk lheueh mugreb meukat lom. Ataupun neuwoe kantô magun teuk lheueh mugreb, jak beuet lé siat. Ka hana meurumpok beuet ban peuet uroe, siuroe, dua, silahkan hadir bak majelis iéleumé, supaya nak na iéleumé, nak na alat geutanyoe dalam beuramal. Peureulée tabeuet fikih, nak sah cara taibadah. Peureulée tabeuet tasawuf, nak tatuoh jaga pahala-pahala ibadah. Peureulée tabeuet tauhid, nak tateusoe soe zat nyang geutanyoe seumah, itulah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lhée boh iéleumé nyoe peureulée, Teungku. Pakon peureulée? Setiap manyét tamong kubu tanyoe maklum bahwa akan trok dua droe malaikat, Mungkar dan Nangkir, akan geutanyong nam boh peurtanyaan lagée geupeugah lam talqin. "Man rabbuka?" Soe Tuhan gata? "Man nabiyuka?" Soe nabi gata? "Ma dinuka?" Toh agama gata? "Ma kiblatuka?" Toh kiblat gata? "Ma imamuka?" Soe imum gata? "Man ikhwanuka?" Soe syedara gata? Nam boh peurtanyaan nyan neupeugah teujawab deungon lhée boh iéleumé, Teungku. Lam tauhid, geupeurunoe tanyoe teuntang siapa Allah dan teuntang siapa Nabi geutanyoe. Lam tauhid berbicara teuntang Allah, sifeuet wajéb, mustahil, harus. Lam tauhid berbicara sifat, wajéb bak Nabi, harus dan mustahil pula. Maka meunyoe na tabeuet tauhid dua boh peurtanyaan peurtama, "Man rabbuka, man nabiyuka?" jeuet tajaweueb. Tapi meunyoe masa udeb hantom peureunah neudeungoe tauhid, nyan "Man rabbuka, man nabiyuka?" han leupah neujaweueb, Teungku meutuwah, mak meutuwah. Kon Teungku lôn kupeusan bak Teungku Imum watée keuneuk maté, peue neupeusan? Geutuléh jawaban, geupriek keu keureutah nyan lé malaikat. Ngon iéleumé teujawab. Lam fikih teujawab, "Ma kiblatuka?" Ngon tasawuf teujawab, "Man ikhwanuka?" Soe syedara gata? Lôn Teungku lhée boh iéleumé nyan, alhamdulillah, na lôn beuet tieb seupôt inoe bak dayah. Teuma Teungku BO, Putra, na payah tameurunoe basa Arab bacut. Keupeue? Nak tateupeue arti watée geutanyong "Man rabbuka", bék teuk payah tatanyong peue arti nyan malaikat. Hana payah. Pakon hana payah? Lam kitab I'anatut Thalibin bék na salah muphom, na geutuléh, "Wa yakunu bihasabi lughati." Peurtanyaan malaikat lam kubu seusuai deungon lughat bahasa si manyét. Bék na salah teuingat lôn meunan sang. Meuninggai awak Inggréh, basa Inggréh geutanyong. "Man rabbuka?" Awak Arab meuninggai. Meuninggai awak Aceh, basa Aceh, soe Tuhan keu kah. Meuninggai awak Jawa, basa Jawa. Meuninggai awak Cina, basa Cina. Meuninggai awak Takengon, awak Gayo, basa Gayo. Sahon Tuhanmu, soe Tuhan keu kah. "Wa yakunu bihasabi lughati", hana payah meurunoe basa Arab. Peurtanyaan malaikat seusuai bahasa si manyét. Nyang peureulée tameurunoe, soe Allah, soe Nabi. Pat tameurunoe? Lam tauhid. Mak meutuwah, teungku meutuwah ureuëng syik lôn, beulajar ilmu. Tanyoe meunyoe hana tabeuet mak han muphom, cara ibadat han beureh, pahala ibadat han meukeumat bak tanyoe han tinggai, Allah hana taturi meunyoe hana tabeuet teungku meutuwah. Uroe nyoe na ureuëng nyang hana turi Allah, hana ituri keubiet buet, turi meunan-meunan sagai. Sehingga uroe nyoe na ureuëng nyang beuhe peugah, putra Allah neuduek di ateueh arasy. Ba ayat Al-Qur'an lom, "Ar-Rahmanu 'alal 'arsyistawa", Allah beuseumayam di ateueh arasy. Na ureuëng nyang beuhe peugah Allah na jaroe, iba ayat lom, "Yadullah fauqa aidihim", tangan Allah di atas tangan mereka itu manusia. Na ureuëng uroe nyoe nyang iteujeuet peugah Allah na muka, ngon ayat imeudali, "Wa yabqa wajhu rabbika dzul jalali wal ikram", keukallah wajah Allah dzul jalali wal ikram. Padahai banbandum nyan ayat mutasyabihat yang salah dipahami makna secara tekstual. Belajar. Meurunoe mak meutuwah. Meunyoe sayang keu Rasulullah, ingat pesan beliau, "Utlubul ilma minal mahdi ilal lahdi." Mitalah ileumé dari ayunan hingga liang lahat. Mak, beuna beuet. Ayah meutuwah neujak bak beuet. Óh lheueh nyan aduen lôn nyang muda-muda dun meutuwah lakée watée bak abi jak beuet. Aneuëk muda lakée beuet bék sabat ngon ureuëng tuha. Ureuëng tuha Seulasa, Rabu, Haméh, tanyoe muda pakat beuet malam-malam Minggu. Keupeue teungku aneuëk muda beu beuet? Aneuëk muda pageue gampông. Gét gampông ngon gét ileumé aneuëk muda. Reuloh gampông meunyoe aneuëk muda reuloh ileumé. Tanyoe nyang muda dua uroe teuk tameukeuluwarga. Peurumoh hana tatuoh atô, aneuëk hana tatuoh jaga singoh meunyoe hana ileumé. Tameukawen hana ileumé, salah-salah ipeungeut lé peurumoh. Nikah uroe Haméh, malam Jumat woe phon bak peurumoh. Trok u rumoh dara barô ipeugah, "Abang, lôn malam nyoe halangan." Mampu gata nyan, peugah lé gurée lôn han jeuet. Mai lôn ho kujak ka woe lom bak mak, bék neuéh keu teubintéh ju. Tawoe Jumat ukeue kiban dek, halangan. Tawoe lom Jumat ukeue kiban, kali ka manoe gohlom mantong halangan. Peue halangan lom, halangan barô. Padub uroe ka 18. Kok treb halangan kah sadum ngon jeulamé lôn ba 18 manyam? Hana ileumé peungeut lé peurumoh. Tapi meunyoe na ileumé hase. Peue lom? Halangan. Padub malam kah? 18. Nek keuh. Halangan paleng bagah siuroe simalam. Biasa 6 uroe 7 uroe, paleng treb 15 uroe, mang 18 malam peue halangan lom. Beudôh nyang manoe. 18 manyam geuba jeulamé keuneuk peungeut lôn, gob bulée-bulée dada tinggai jong u bagi u. Aduen meutuwah belajar ilmu agama. Adoe nyang dara-dara juga beuna beuet. Aneuëk dara nyang jak-jak kuliah, nyang keureuja uroe, beuet adoe meutuwah. Nyang ka mungken jak beuet malam, SMA, SMP, SD ka jak beuet malam. Tanyoe nyang ka takuliah han mungken tajak tieb malam, peugah bak abi hinoe, "Abi, neubi gurée keu kamoe sidroe, bék neuseumeubeuet sidroe." Kamoe gurée muda mantong. Aneuëk dara beugurée muda seumeubeuet. Bila peureulée nyang gohlom kawen nyang na hi siangen. Nyan han lôt meusalah nyoe beuet. Nyoe peungalaman lôn peugah. Ilôn di Krueng Simpo mak, 2017 kheun ureuëng nyoe bak lôn. Keu Fadil, aneuëk dara urosan droeneuh. Gét lôn peugah. Lôn mantong dayah dalam ladeh. Woe Krueng Simpo teungoh lhée, seumeubeuet sampoe poh 4 sijeuem teungoh. Balée beuton cukôp raya. Brat rayeuk balée beuton, leubeh rayeuk bak balée nyoe. Peunoh iduek keulileng. Payah tamah saf bak teungoh. Lôn bloe jilbab seragam 60 ôn han seb. Kon cuma aneuëk Krueng Simpo, gampông sampéng nyan ijak. Bahkan na gampông di Juli Bukét Mulia nyang jiôh ngon Krueng Simpo 5 kilometer, uroe Minggu lôn seumeubeuet ijak. 2017. 2018 bandum keuluwarga lôn ka hana ijak beuet lé. Artinya galak ibeuet teungku gohlom kawen. Berarti kon jak beuet teungku, jak eu teungku, bah meunan nyang keudeh, soe tuoh bayeue eu nyan keu lakoe. Kam tamah gurée cit gampông tanyoe. Aneuëk dara bék takarat, pakat beuet ngon ureuëng tuha seupôt hai jak. Hai jak, kakak kajak beuet iho mak ka leupah lé seumayang asa that nyoe. Geupeugah uroe nyoe beuet bab hét ngon abi kajak na muphom keuh. Ha ék teungku. Hai kajak bak beuet pun ha ék. Ka hana kajak tieb uroe siminggu sigoe mantong. Engkau ha ék tajak teungku. That takarat ikheun neujak droeneuh. Kah kujak kon lôn, engkau neujak droeneuh siuroe. Neu-eu trok bak pintoe musala peue keujadian, bèe balsem subhanallah. Hai tanyoe tuha buet droeneuh kah? Ha. Aneuëk dara ka meunan, beuet sabe-sabe dara jih. Nyang ka rayeuk-rayeuk, meunyoe nyang SMP, SD nyang ka ijak tieb malam inoe. Maka mak meutuwah, teungku meutuwah ureuëng syik lôn, kembangkan ilmu, itulah dengan cara tamita ileumé. Hayatul Islam bil ilmi, udeb Islam nyoe adalah dengan tatem peudong, tatem mita akan ileumé. Meunyoe uroe nyoe tanyoe han tatem beuet lé, Islam nyoe gadôh. Teuingat ulôn tuan almarhum di Blang Blahdeh Abu pernah geukheun, apabila uroe nyoe maté dayah di Aceh, uroe nyoe akan gadôh ahli sunnah wal jamaah di Aceh. Meunyoe ureuëng Aceh han tem peuduli lé keu Islam, Islam akan ibeurangkat di Aceh. Spanyol, Andalusia, kiban lam seujarah tameurunoe bak sikula. Kiban hayu Islam di Spanyol watée nyan luar biasa. Masjid nyang cukup meugah luar biasa bak watée nyan, karena ureuëng Spanyol watée nyan hana peuduli lé keu Islam, maka Islam diberangkat dari Spanyol, masjid kebanggaan orang Islam ketika itu, Masjid Cordova, naudzubillah, uroe nyoe dipeugét sebagai museum gereja. Nyan hana mustahil, teungku meutuwah. Masjid Raya Baiturrahman tameulakée bék. Hana mustahil. Apabila ureuëng Aceh han tem peduli lé terhadap agama, Islam akan berangkat. Al-Islamu gharib, Islam pada dasarnya aneh. Wa sayaudu gharib, akan kembali Islam nyoe aneh. Uroe nyoe ka na ureuëng peugah, kolot that meunyoe meunan huköm. Uroe nyoe na ureuëng peugah, alat musik han tabi, ipeugah kolot that, hana maju sagai. Ka dianggap uroe nyoe watée tapeugah han tabi nyan ipike aneh. Akan na ureuëng singoh akan ipeugah putra nyang pula-pula bingkui lam meulasah, seumayang dianggap aneh. Islam pada dasarnya aneh, akan kembali aneh neupeugah lé Rasulullah. Maka Islam nyoe han udeb meunyoe hana tapeuudeb deungon cara tamita akan iéleumé-iéleumé Islam, teungku meutuwah, mak meutuwah. Maka, meunyoe cinta, sayang tanyoe keu Rasulullah, mari taikot peusan beliau, "Utlubul ilma minal mahdi ilal lahdi," mitalah iéleumé dari ayunan hingga liang lahat. Adoe meutuwah nyang dara-dara, adoe lôn beuet beusunggoh. Aneuëk dara peureulée beuet pakon, kareuna dua uroe teuk jeuet keu dara barô. Dara barô dalam agama geuyue piléh nyang na lapan boh sifeuet lagée meutuléh lam kitab Jawoe. Salah saboh sifeuet dara barô geuyue piléh, dialah nyang memahami ilmu agama. Dara barô tacok teungku meutuwah, aduen meutuwah nyang muphom tauhid, fikah dan tasawuf. Meunyoe peurumoh tanyoe hana muphom iéleumé agama, yang pertama dia akan menyusahkan suaminya, yang kedua dia tidak mampu mendidik akan anak-anaknya. Peurumoh nyang hana muphom akan ipeuhék lakoe. Peurumoh nyang hana muphom akan han itu'oh didik aneuëk singoh. Maka mita dara barô nyang muphom agama, maka adoe lôn nyang dara-dara beudôh beuet beusunggoh adoe meutuwah, supaya tanyoe jeuet keu dara barô pilihan agama. Nyang keudua, dara barô geuyue piléh nyang gét akhlak. Pakon? Kareuna bak gét akhlak nyan lah teubina rumoh tangga nyang sakinah, mawaddah warahmah. Nyang keulhée dara barô geuyue mita adalah dara barô nyang lagak rupa, tapi lagak nyan meunurot droe teuh relatif. Teuta-eu ka meugeudhom jantong ka jeuet, bék tanyong bak gob. Teuta tanyong bak gob ipeungeut teuh. Likot dayah nyan kiban meunurot droe keuh lagak, hana, tasin icok keu jih. Bék tanyong bak gob jih. Dan mita ureuëng inong nyan meunurot droe, teutari meunurot ka jeuet, kareuna nyang eu siuroe seupôt droe teuh kon gob. Dan bék neumita dara barô nyang brat that-that lagak. Kon nunggu galak keu seleb ilong bék. Lagak that jih bék. Putra neupeugah lam kitab, meukroh meukawen ngon ureuëng inong nyang brat that tari. Ilat dua boh. Nyang peurtama, ureuëng inong meunyoe brat that tari akan sombong. Nyang keudua, meunyoe ureuëng inong brat that tari akan ramé ureuëng agam nyang kalon ateueh peurumoh tanyoe. Jinoe meuáh tapeugah, tanyoe tameukawen ngon awak cot bukét ataupun cot iju. Kôb lagak jih. Tapuwoe keunoe meulasah krueng, hana barang nyang tari lagée jih. Nyoe teuba bak nujoh, taba bak pesta teuka sombong lam até. Kon lôn lah nomor sa inoe laén keuh hi meuteumupok mandum. Nyang keudua, ureuëng inong meunyoe brat that tari, ramé ureuëng kalon. Tanyoe tabeurangkat dari gampông Meulasah Krueng, tateubiet u Matang, tapajoh soh peuna ni gorengan kadang keudeh rab halte rot timu. Jalan kok brok, itanyoe lakoe ba honda eu jalan brok. Pat lubang tawék keunoe tawék keudeh. Peurumoh tanyoe likot silagak, soe eu ureuëng agam. Bina ureuëng nyang binéh jalan mandum tahe teuh peurumoh tanyoe. Maka meunyoe judo droeneuh geubri lé Allah tari, usahakan yue sôk cadar. Hai tem teungku ipeugah na ijak u dayah, peusôk helm. Teuba u keudè peusôk helm. Hai tem teungku ipeugah seu-uem hana salantas, inoe hana razia, peue tasôk helm. Bloe moto kaca itam, peudeb AC hana seu-uem dalam. Hana soe eu ta-eu keudroe teuh. Brat lom teungku hai tabloe. Ka keuh meunyoe cadar hai tem sôk, helm hai tem sôk, hana péng bloe moto kaca itam, peusôk plastik itam ulée ba u keudè. Nya, mita ureuëng inong nyang lagak, tapi meunurot droe teuh, bék lagak that. Óh lheueh nyan nyang keupeuet, geuyue mita dara barô nyang murah jeulamé. Khairun nisa, seuneugét-neugét ureuëng inong, ahsanahunna wujuha wa arsakhahunna mahura. Ureuëng inong nyang gét adalah ureuëng inong tari dan murah jeulamé. Tapi uroe nyoe han meurumpok. Han meurumpok. Lagak beumurah han meurumpok. Uroe nyoe nyang lagak-lagak nyan seb meuhai-meuhai duek. Seb meuhai-meuhai. Padahai ureuëng inong nyang gét adalah ureuëng inong tari dan murah jeulamé. Inoe padum uroe pasaran? Bék meuhai-meuhai that. Peukawen aneuëk kon meukat. Peukawen aneuëk sunnah Rasulullah kon meukat. 10 manyam, 12 manyam, yum meuh uroe nyoe jok aju hana poh. Bék na peugah 40. Gurée seumeubeuet bak dayah, geutanyong aneuëk droeneuh, "Umi, sinyak padum jeulamé?" "Pakon na tanyong sinyak lôn droen?" "Kon jih murit lokal lôn ko. Galak lôn sang. Padum jeulamé sikakak?" "Mupakat ngon yah teungku 40." "40 pu?" "40 manyam." 40 manyam takali 4 juta, 120 juta. Kamoe teungku bak meudang rhot jakrong. Buet linto ék u miseue. Padum jeulamé 40 saboh Aceh kontrak u han meurumpok jeulamé. Mahai-mahai that mak. Hana gét iji mahai-mahai that jeulamé, hana gét. Mim barkatil mar'ah, tanda ureueng inong beureukat lhée geupeugah. Sir'atu tajwid bagah kawin, sir'atu rahimah lheueh kawin bagah hamil, wa yasirru mahurah watée meukawin murah jeulamé. Bagah kawin, lheueh kawin bagah hamil, watée meukawin jeulamé murah, nyan tanda ureueng inong beureukat geupeugah lé Rasulullah. Peue lom mak, nyoe meu'ah lôn peugah. Kadang-kadang nyang lakée aneuk droeneuh gurée seumeubeuet inoe bak dayah, nyan bék meuhai that. Geujak u rumoh kareuna mungken nyan lokal jih. Umi, peue jeuet lôn tamah silop inoe rumoh nyoe? Bék lé teungku, seb jai ka silop han lôt bak rak. Kon nyan hai umi bangai. Ti kakak jeuet lôn lakée. Keupeue na? Hai reuncana lôn meukeuluwarga. Lôn kalon sang meukeunong carông, ti kakak ibeuet lokal lôn, lôn seumeubeuet lheueh meugreb. Oh jeuet teungku, jroh that meunyoe meunan tujuan teungku. Teuma lôn mupakat ngon yah ilée. Nyan watée teungku lakée bék meuhai that. Pakon bék meuhai teungku? Kamoe teungku hana péng. Lôn ureueng dayah, meuwakili ureueng dayah, lôn malam nyoe kamoe hana péng. Beutôi? Kamoe meuduek i dayah raseuki kamoe bak ureueng maté. Nyoe, ilôn watée blang blah déh péng ét glah tujoh geukirém lé ayah. I ateueh glah tujoh hana geukirém lé péng. Pane cit péng neupajoh teungku, neupajoh bu pane péng, bak ureueng maté. Jak seumayang jeunazah. Jok péng 20 ribée sigoe seumayang. Beuet bak kubu. Tulak fidyah. Samadiyah tamat. Man nyan-nyan péng ék-ék tabloe meuh mai-mai that. Raseuki ureueng dayah bak ureueng maté. Maka peureunah geukheun lé Abiya Ruhul Mudi, bak watée ureueng dayah hana lé péng, Allah akan geupeumaté ureueng sampéng dayah. Nyang beuleuheun nyan. Artinya, mak meutuwah peukawen aneuk bék meuhai-meuhai that. Singoh lheueh meukawen mudah raseuki. Ar-rizqu yazdadu bin nikah, neupeugah lé Rasulullah. Raseuki nyoe meutamah lheueh tameunikah. Iltimasu rizqa bin nikah, carilah rezeki itu dengan menikah. Sigohlom tameukawen hana péng, lheueh meukawen insya Allah mudah rezeki. Maka mak meutuwah, teungku meutuwah ureueng syik lôn, peukawen aneuk bék meuhai-meuhai that jeulamé. Keumudian nyang keuselanjutnya, nyang keulimong, dara barô geumita nyang gét nasab. Keupeue? Ureueng Aceh geukheun, kiban u meunan minyeuk, kiban mak meunan aneuk. Meu'ah lôn peugah, gét aneuk kon bak kamoe lakoe mak meutuwah, gét aneuk bak ureueng inong. Kamoe lakoe saleh, kamoe lakoe taat, kamoe lakoe jroh malém that-that. Tapi meunyoe peurumoh kamoe burông tujoh, aneuk burông lapan ibeudôh. Óh lheueh nyan geumita dara barô nyang ramé lam keuluwarga. Adék padum i rumoh, alhamdulillah bang kamoe 11 saboh kleueb bola, cok sidroe. Bék meukawen nyang sidroe i rumoh. Uroe nyoe aneuk muda cukôp yo. Teutap imita aneuk saboh, alasan maté ma maté yah rumoh keu awaknyan. Meunyoe nyang 11 i rumoh hai teujeuet, bahkan ka lheueh tunangan ilakée pulang. Hana jadeh lé goe lé keudeh u Krueng Dui. Pane jadeh teungku, guwong keu imum baroesa kutanyong 11. Neukira aju. Gumuloh tabloe 2 kilo meuiku hana rumpok bajôh. Adoe bibinoe brôk ulée teungku sigoe-goe raba dua krek. Bukan masalah han meurumpok bajôh iku muloh. Tapi tameukawen ngon ureueng nyang ramé lam keuluwarga mudah punya keuturonan. Óh lheueh nyan nyang keutujoh, neupeugah bahwa mita dara barô nyang jiôh daripada hubungan keuluwarga, óh lheueh nyan geumita dara barô lom nyang mantong gadis, bék meukawen ngon janda, bék gadoh afai Yamaha seulalu di depan. Adoe meutuwah nyang peureulée lôn nak peugah nyang phôn, itulah dara barô pilihan agama, dialah yang bisa memahami akan ilmu agama. Tauhid bèrèh, fiqah bèrèh, tasawuf bèrèh, nyan cok keu dara barô. Maka adoe lôn beuet beusunggoh beuseumangat, kiranya tanyoe singoh watée tameukawen lhée boh iéleumé nyan seuleusai, maka tanyoe rôh lam ureueng inong nyang geuyue piléh bak ureueng agam oleh syariat Allah, oleh agama. Hadirin kaum muslimin yang dimuliakan Allah, meunyoe sayang keu Rasulullah, beudôh ikot peusan beliau, "Utlubul ilma minal mahdi ilal lahdi," mitalah iéleumé dari ayunan hingga liang lahat. Yang terakhir, duek meudah? Jeuem tapi kai 11.30. Saboh teuk. Meunyoe sayang dan cinta keu Rasulullah, mari siat taikot peusan terakhir beliau. Ketika Rasulullah keuneuk wafeuet, nyawöng ka trok bak dada. Iteubiet bak babah Rasulullah kalimat, "As-salah, as-salah, as-salah," seumbahyang, seumbahyang, dan seumbahyang. Rasulullah neupeusan bahwa hanjeuet keubah-keubah seumbahyang. Geuyue seumayang. Tanyoe ayah, tanyoe mak, bék keubah-keubah seumayang. Tanyoe aduen nyang muda-muda, adoe lôn nyang dara-dara, bék keubah-keubah seumayang adoe meutuwah. Tanyoe ureuëng inong mak, tieb buleuen halangan, seb ngon nyan mantong tinggai seumayang, bék lé tatamah pré. Lam sibuleuen 30 uroe, halangan 7 uroe, 6 uroe, seumayang 23 uroe, 24 uroe, ka seb pré ngon halangan, bék lé tamah pré. I kamoe agam meupré sigoe-goe wajar hantom pré. Tapi hanjeuet, desya teuh. I tanyoe agam pajan barô jeuet pré seumayang? Keutika tuboh kamoe balot nyang ija kafan, meuhan hana pré seumayang. Ureuëng inong na pré watée halangan. Meuhét 7 uroe, bahkan nyang 15 uroe meuhét, 15 uroe pré. Seumayang nyang tinggai lam halangan hana geuyue kaba. Pré tek-tok, pré bu, pré rukok-rukok. Kiban sayang Allah keu tanyoe inong, maka adoe meutuwah, bék lé takeubah-keubah seumayang, ka seb tapré ngon pré halangan, bék lé tamah-tamah pré. Nan deungoe mak? Bék keubah-keubah seumayang. Tahawun bisalah, anggap remeh seumayang menjadi sebab su'ul khatimah. Tanyoe meunyoe hana taseumayang, hana amalan, hana amalan. Tawoe bak Allah hana taba sapeue. "Man dakhala qabra bila zadin faka'annama rakibal bahra bila safinah." Ureuëng tamong kubu hana iba amai, saban lagée ureuëng jak u laôt hana iba peurahô. Peue teujadi hana taba peurahô u laôt? "Fayaghriqu gharqan syadida," dia akan tenggelam yang bersangatan. Binan raya laôt. Talangue siteungoh jeuem, sijeuem abéh ayu, ipoh lé umbak buhuk maté teuh. Tatamong kubu hana taba amai, tanyoe kandok akan buhuk dalam azeueb malaikat Allah. Óh lheueh nyan lom, lé geutanyoe seumayang bék keubah-keubah. Kareuna seutiap manyét tamong kubu, di mana sigohlom trok malaikat Mungkar wa Nangkir neupeugah lam saboh kitab, akan trok peuet boh apui. Apui peurtama akan ipeuleuet lé pahala seumayang, apui keudua akan ipeuleuet lé pahala puasa, apui nyang keulhée akan ipeuleuet lé pahala seudeukah, apui nyang keupeuet akan ipeuleuet lé pahala saba. Bayangkan teungku meutuwah ureuëng syik lôn, meunyoe udeb hana taseumayang, apui nyang keuphon nyan soe keuneuk peuleuet? Angoh tuboh teuma. Angoh tuboh dalam kubu. Makanya tatulông peugah-peugah. Beujeuet tanyoe bandum keu peundakwah, peugah bak aneuëk, peugah bak keuluwarga, bahwa seumayang bék keubah-keubah. Menjadi sebab su'ul khatimah meunyoe tanyoe hana taseumayang teungku. Maté han seulamat iman. Neupeugah lam saboh kitab, kheun seubahagian ulama, na peuet boh amalan, na peuet boh seubab buet nyang bila maté tanyoe su'ul khatimah, han seulamat iman, peuet boh. Nyang peurtama akan su'ul khatimah apabila geutanyoe lam udeb jeuet keu syarbul khamri, tukang jieb arak, jieb khamar, piep sabu-sabu lam udeb, maté su'ul khatimah. Nyang keudua, maté su'ul khatimah, tanyoe lam udeb menzalimi akan ureuëng-ureuëng laén, jeuet keu tukang ilanya-ilanya gob, teumasok tapeulahra manok, toh ék bak trah rumoh gob manok tanyoe, nyan po manok zalem nyoe. I tanyoe tameukat kupi, tameukat mi, tameukat peue nyang tameukat. Ie seuneurhah pingan, ie seuneurhah glah. Watée tôb kidée malam ateueh aspal taruwah. Aspal nyan nyoe ata nèk teuh. Ata peumeurintah nyan ipeugét nak mangat ijak masyarakat. I tanyoe ie seuneurhah ateueh aspal. Aspal meunyoe seuréng keunong ie brok. Musém ujeuen reuloh jalan keunong ie. Maka taruwah-ruwah ie seuneurhah brok jalan. Tanyoe nyang ruwah-ruwah ie seuneurhah ateueh jalan, geukira zalem, naudzubillah, tawoe bak Allah su'ul khatimah. Le keujadian nyan. Seb le taeu lam gampông, pat teungku hideh hinoe hom. Sang saban cit gampông hideh meusambong gampông hinoe. Óh lheueh nyan lom, teumasok zalem, meuáh lôn peugah, ajang pilkada uroe nyoe nunggu. I gob ilhat spanduk bubé raya sapo bak jalan. Rab bak meuria nyan ilhat spanduk, hana seunang teuh. Kareuna nyan kon nomor piléh tanyoe, pih tanyoe tapiléh nomor 5. Nyang meulhat spanduk nyan nomor 7, tacok parang trak, tapriek spanduk gob, zalem. Nyan harta gob nunggu. I gob iprint 1 juta, i gob iprint 500, harta deh. Tareuloh lé geutanyoe, ék beungéh di, beungéh. Nyan uroe kiamat, tanyoe nyang reuloh spanduk gob, geulakée tanggong jaweueb di hadapan Allah. Geulakée tanggong jaweueb lé Allah singoh uroe kiamat. Maka bék sampoe teungku meutuwah, mak meutuwah, uroe kiamat singoh bak watée manusia sibok seutôt Rasulullah jak lakée syafaat, i tanyoe uroe kiamat sibok rayong-rayong spanduk jak seutôt caleg pulang spanduk. Hana lé nyang singoh. Maka bah meunan nyan keudeh ka ilhat, ilhat ka ipeutrön-peutrön keudroe, bék urosan tanyoe. Ka hana seunang, bék neubleuet mata teuh keu spanduk nyan. Miseue na spanduk gob inan bak meuria nyan meureuti lhée boh. Trok keunan neupet mata, neubalak benda beuteuga. Bék meuneue. Bék zalem, su'ul khatimah tanyoe ngon seubab zalem lam udeb. Óh lheueh nyan nyang keulhée, menjadi seubab su'ul khatimah geupeugah. Apabila lé geutanyoe lam udeb nyoe mak meutuwah teungku meutuwah, aqqul walidain, durhaka ngon ureuëng syik. Nyan durhaka ngon mak, durhaka ngon yah, tanyoe tawoe bak Allah singoh han seulamat iman teuh. Kisah mungken ka seuréng tadeungoe Alkamah. Mungken bak khutubah uroe raya sang rata khatib nyan geusampaikan kisah Alkamah, nyang di mana beliau nyan watée geuwoe bak Allah, geupintat lé para sahabat, kreueh lidah geuh han leupah geubaca la ilaha illallah. Pakon? Karena durhaka ngon mak wab geukeudepankan akan peurumoh. Maka meunyoe peureulée udeb seunang, beugét ngon mak. Na peureulée udeb bahagia, peureulée beugét ngon ureuëng syik. Na peureulée trok hajat dan cita-cita, na peureulée lewat P3K, peureulée ngon mak beugét. Sehingga na saboh kisah, kisah jameun. Kiban kisah jameun, Teungku, kisah hana meutuléh, tapi na. Cerita dongeng jeuet takheun meunyoe bahasa tanyoe. Tapi inspirasinya luar biasa. Sidroe aneuëk muda jameun, nan aneuëk muda nyan si Amat. Kon si Amat gampông tanyoe. Buet si Amat uroe-uroe duek bak binéh krueng keumawe jih. Keumawe keudroe. Saboh uroe teungoh gét ikeumawe lewat ureuëng cukôp ramé. Keunong bajée jah luweue meukilat, patu meusireuk lalat. Iseutôb, "Abang, ramé that ho nyan?" "Kamoe meujak u kota siat." "Peue acara teuma di kota ramé-ramé that?" "Na lomba cerita 7 uroe 7 malam, meunyoe ék tapeugah cerita hadiah kawin ngon aneuëk raja." "Teuma meunyoe han ék tacerita ho iba teuh?" Tanyong lé si Amat. "Meunurot informasi koh Teungku." Lam pikeran si Amat kon koh Teungku, aneuëk raja kiban cara beumeurumpok kawin, péng keumawe jangankan aneuëk raja, aneuëk keuchik han meuteumé. Ibah geuh kawé iwoe trok rumoh. "Mak, na lôn na. Uroe nyoe hana lôn keumawe, Mak, beuh." "Pakon?" "Ho keuneuk jak?" "Lôn jak u kota siat, Mak. Lôn ikot lomba cerita 7 uroe 7 malam, Mak, kan? Meunyoe ék tapeugah cerita 7 uroe 7 malam, hadiah kawin ngon aneuëk raja." Ureuëng tuha lisek, ureuëng tuha lisek. "Neuk, 7 uroe 7 malam nyan treb. Na bahan keuh? Nyan meunyoe han ék kaputa cerita 7 uroe 7 malam, ho iba keuh? Jangankan 7 uroe 7 malam, malam nyoe 2 jeuem gabu teuh. Peulom 7 uroe 7 malam taputa cerita, peue neupeugah? Ho iba keuh nyoe han ék kapeugah 7 uroe 7 malam cerita?" "Meunurot informasi ureuëng nyoe peugah, Mak, sang ikoh Teungku teuh. Bék kajak. Kah aneuëk ku saboh sagai, bék kajak. Lôn ka tuha, lôn sakét makét. Ikoh Teungku kah di kota, lôn hana soe hireuen, maté lôn lam rumoh, brok manyét lôn hana soe kalon. Bék kajak." "Mak, doa droeneuh, ridha droeneuh, idin bak droeneuh, insya Allah lôn seulamat." "Ka kheueh neuk, meunyoe meunan gata peugah, doa mak, ridha mak, idin bak mak, beudôh beurangkat, insya Allah gata seulamat neuk dua." Beudôh si Amat beurangkat. Trok u istana raja, peugötlah perlombaan cok nomor undian, lagée MTQ, game musabaqah. Karena si Amat ilat trok nomor 19 jimeurumpok. Ipeugöt panggong ju, walaupun han saban ngon panggong tanyoe. Bak sagoe ka panggong ipeuduek aneuëk raja sibagai hadiah, cukup lagak. Soe nyang ék peugah cerita 7 uroe 7 malam, nikah ngon aneuëk raja. Blah noe dewan juri, ikeue panggong peuseureuta lomba, ikeue panggong algojo tukang koh Teungku nyang han ék peugah cerita. Ihôi lah lé protokol sidroe, sidroe, sidroe. Na peuseureuta nyang peugah cerita 2 uroe 2 malam, dudoe na peugah lé teugleng trap putôh Teungku. Na peuseureuta nyang peugah cerita 5 uroe, 4 uroe, 3 uroe, hana peugah lé trap putôh Teungku. Bahkan, na peuseureuta nyang peugah cerita 6 uroe siteungoh. Siteungoh uroe teuk hana peugah, putôh Teungku. Si Amat bak iduek iyup tenda paleng likot, ieu keu panggong. Lam até si Amat bak iduek, ka jadeh tinggai mak sidroe gampông. Hana lé mak lom. Neupeumeu'ah lôn mak, hana lé. Ipat 6 uroe siteungoh putôh Teungku, sidroe keupada uroe ék. Hana lé mak. Abéh peuseureuta laén putôh Teungku, tinggailah si Amat. Amat, peuseureuta terakhir, silahkan. Ék-ék lah teupanggong. Icok mik ipeugah teuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Masa jameun na sidroe ureuëng kaya cukup brat kaya. Nyoe ka si Amat teuma. Cerita lam cerita kheun. Lé ureuëng kaya nyan padé meutong-tong, meugunong-gunong, meugunca-gunca. Lé ureuëng kaya nyan hantom peureunah geuboh zakeuet. Teukeudi Allah, Allah murka, geukirém bala Darut padum boh. Ijak Darut icok padé sineuk iba lé, icok sineuk iba lé, icok sineuk iba lé, icok sineuk iba lé. Icok sineuk iba lé, icok sineuk iba lé, icok sineuk iba lé. Icok sineuk iba lé, icok sineuk iba lé, icok sineuk iba lé. 2 uroe 2 malam bak babah si Amat, cok sineuk iba lé, cok sineuk iba lé. Dewan juri nyang simak ceurita ipéh meja. Amat hana laén. Peue ka 2 uroe 2 malam cok sineuk iba lé, cok sineuk iba lé, meudaét tadeungoe pian. Ikheun lé si Amat, "Neudeungoe kupeugah nyoe lé. Peue hana neusimak mukadimah ceurita lôn putra kupeugah? Ureuëng kaya padé meutong-tong, meugunong-gunong, meugunca-gunca, hana neutuoh gunong." Maka jih jeuet keu dewan juri bék teungeut, ka idhôt dewan juri pih jih. Iji buet droe. Cok sineuk iba lé. Cok sineuk, ijép lé, ibatok lé. Maken lambat uroe, maken lambat ikheun. Cok sineuk iba lé. Uroe keupeuet ipéh meja lé dewan hakim, Amat treun. Pakon yue treun lom? Nak peusaban lôn lagée ureuëng nyoe neukoh takue. Padub uroe peureulée ceurita lam peuraturan? Tujoh kan, 18 uroe teuk na peue kupeugah. Iji buet droe. Hai Darut padum boh, iba sineuk-neuk kon saboh meutokol sigoe hu paja abéh. Cok sineuk iba lé. Nyoe nyang bék woe dakwah enteuk tanyong lé ureuëng, soe peugah haba beuklam. Ku Fadil cok sineuk iba lé nyan kutem ilôn. Seuhingga ikheun lé dewan hakim, "Amat treun. Nikah kah Mat ngon aneuk raja?" Hai tasimak lé, cok sineuk iba lé. Akhirnya si Amat uroe keulimong nikah ngon aneuk raja, icok peurumoh iwoe gampông. Gohlom trok rumoh ihôi biraya, "Mak! Neu-eu hai meulintée neuh, aneuk raja mak. Adak meuhan neubijak ka mantong taduek beubinéh krueng teukeumawé. Hana meujangkawen deuh." Dari kisah si Amat dapat tasimpulkan, meunyoe peureulée seunang udeb, meunyoe peureulée beutrok cita-cita dan hajat lam udeb, ngon mak, ngon ayah beugét that. Ridha mak, ridha ayah, ridha Allah fi ridha walidaihi, ridha Allah terdapat pada ridha kedua orang tua. Kadang-kadang aduen meutuwah, gata uroe nyoe sukses, wab peurumoh teuleu péng. Tabuka keudè, i keudè mata, dua boh muka, lhée boh muka. Tatuléh bak pintoe keudè nan gata ngon nan peurumoh. Kadang-kadang hana tapeugah bak mak, bék sampoe meunan aduen meutuwah. Saboh uroe geujak mak u keudè matang uroe Hamèh, geujak bak pasai Hamèh hawa geuh. Adak hana péng gak wét-wét. Trok keudeh bak lorong nyan geukalon bak keudè nan geutanyoe ngon nan peurumoh. Seuhingga geutanyong lé mak bak tanyoe, geutelpon, "Abang, bunoe na mak jak u keudè, mak kalon bak lorong nyan na keudè lhée boh muka, nan droe keu abang ngon nan peurumoh. Peue nyan keudè droe keuneuk, keudè barô ka meukat bajée nyan?" "Nyo, mak." "Man hana kapeugah-peugah goe bak lôn neuk?" Iseuôt lé sahabang, "Adak lôn peugah, putra teuma na ide bak droen, ka hana ide sapeue." Nyan bahasa. Hana ide bak ma, nyan bie raya tuboh ipike seupôt ide. Nyan agam ban saboh, nyan dum raya badan seupôt ide, nyan ka ide ma ngon yah. Maka bék meunan bahasa teuh. Bék peusakét até mak, bék peuweuh-peuweuh mak, bék peurô ie mata mak. Aqqul walidain, durhaka ngon ureuëng chik, menjadi sebab su'ul khatimah, tuwoe bak Allah han seulamat iman. Nyang keupeuet, su'ul khatimah apabila geutanyoe tahawun bisalah, anggab remeh seumbahyang. Nyoe meuáh lôn peugah teungku meutuwah ureuëng chik lôn. Uroe nyoe rata-rata ureuëng sakét hana seumayang. Watée meu-infus di Rumoh Sakét Umum Bireuen, Banda Aceh, bahkan rata rumoh sakét umum meunyoe tajak, watée ka keunong infus seumbahyang hana. Nyoe peue kon? Nyoe. Padahai sakét menjadi seubab maté. Tapi pakon lam seubab maté nyan tanyoe takeubah seumbahyang? 5 uroe di rumoh sakét, bah 5 uroe tinggai seumbahyang, uroe keunam tawoe bak Allah, seumbahyang hana, meuninggai lam kondisi hana taseumbahyang puhi. Mangkiban cara teungku taseumbahyang jaroe meu-infus geupeurunoe? Maka nyoe keuh empat dayah tajak tabeuet tameurunoe bak Abi. Kiban cara lôn seumbahyang Abi watée jaroe lôn meu-infus? Taseumbahyang. Geupeurunoe lam bab tayamum kiban cara seumayang. Apabila bak anggota uduk tanyoe na balutan, contoh tapeugah, jaroe blah wie ipasang infus, itipék lakban i ateueh jarôm jih. Nyan anggota laén sehat, muka sehat, tueng seumayang lagée biasa. Jaroe sehat, uneuen, tueng seumayang lagée biasa. Jaroe wie nyang laén sehat, rhah lagée biasa. Kareuna nyoe pat lakban bék tacok ie talap i ateueh. Talap i ateueh ka han trok ie u miyueb teungku, beutôi. Teuma u miyueb kiban cara, keubah ie tajoh bak tanoh tayamum. Tipék jaroe bak tanoh, beuet keunoe abée bak muka, sengaja lôn tayamum untuk jeuet lôn seumayang. Tipék sigoe teuk, nyang jaroe wie pakék keu jaroe uneuen, tanoh bak jaroe uneuen pakék keu jaroe wie. Ka béreh tayamum ka, cok ie lom rhah ulée. Cok ie lom rhah aki, takheun ju ata wajéb-wajéb mantong. Muka, dua jaroe, ulée ngon aki, i rumoh sakét abit. Ata wajéb-wajéb mantong. Ai teungku, kiban cara neupike droe rumoh sakét kamoe matang hinoe na tanoh keramik lah. Hai tanoh neuyue ba i rumoh. Teuma ié Teungku han ék kujak bak mon, neuyue beuet ateueh teumpat éh, idhot lé peurawak Teungku bulut teumpat éh, neupeugah bak aneuk, "Kakak, kawoe siat neuk kacok péng 20 kabloe plôk semprot saboh lagée ipakek lé awak koh-koh ôk nyan. Kaboh ié beupeunoh lam plôk semprot kaba keunoe. Kakrot abée sampéng rumoh abée halôh kaboh lam plastik ukoran sikilo kaba keunoe. Kaba koran tuha meudua krek, kaba ija-ija tuha meusikrek, kaba tisu meusaboh." Trok u rumoh sakét ipeugah lé si kakak, "Mak, ka leuho, tueng seumayang mak, nak seumayang, jeuet neuh." Takheun juata wajéb lagée bunoe. Icok plôk semprot nyang ka peunoh ié dalam. Kon Teungku hana péng kuwak bloe plôk semprot, ki spray rumoh neuyue peusoh. Plôk ki spray, ha, peusoh ki spray rhah beugleh ngon ié sabon, boh ié putéh bék lé mubée. Ba rumoh sakét. Isemprot bak muka, "Mak, nyoe lôn semprot ié bak muka, mak niet beuh." Begitu trok ié semprot bak muka, neuniet ju. Sengaja lôn beuhadah peureulée tulông kareuna Allah Taala. Cret, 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 meulimong go semprot. Lheueh ipeurata teuh. Ipeurata ka beureh. Isemprot bak jaroe uneuen, ipeurata ka beureh. Isemprot bak jaroe wie, ipeurata ka beureh. Keubeutulan nyoe pat ilikot lakban. Lakban jaroe impus. Icok ié isemprot bak jaroe, seuram ipleue. Han trok ié u miyueb lakban Teungku, kareuna lakban nyan plastik. Ah, keubah semprot. Cok koran tuha leueng ateueh teumpat éh. Lheueh nyan cok teuk abée lam keureutah bunoe, tabu ateueh teumpat éh. Ateueh koran tuha. Lagée neutabu saka peugöt kueh ngon na. Anu diri-diri. Itipék, neutipék di jaroe, trap. Neubeuet, sengaja lôn tayamum teuh jeuet lôn seumayang. Cok koran nyan geureutok. Lheueh nyan peuduek lom, boh lom abée. Trap boh abée. Teupuk lom, ata bak jaroe wie pakek keu jaroe uneuen, ata jaroe uneuen pakek keu jaroe wie. Ka seuleusai tayamum, ka cok semprot lom, semprot bak ulée. Cok semprot lom, semprot bak aki uneuen, semprot bak aki wie. Seuleusai, seuleusai. Beudah seumayang. Ma han ék lôn dong Teungku, neuduek. Han ék lôn duek Teungku, éh ngon lambung uneuen. Han ék Teungku, éh meulinteung, aki u barat, ulée u timu, isyarah ngon ulée. Han ék lé isyarah ngon ulée, isyarah ngon keulopok mata. Allahu Akbar, neupet. Sami Allahu liman hamidah, neubleuet. Allahu Akbar, pet lom sujud. Allahu Akbar, bleuet lom. Han ék lé ngon mata Teungku, ngon até. Baca ngon até, dumpeue syarah ju ngon até. Han ék lé ngon até Teungku, peugah bak aneuk, mita ambulan puwoe keudeh. Hai ka meuninggai keupeue lom. Nyan meunan cara seumayang. Teuma Teungku han jeuet, han jeuet tabeuet. Teuma seumayang nyan na wajéb qadha Teungku, wajéb. Apabila dipasang lakban bunoe tanyoe hana iseumayang. Oi, pasang lakban Teungku lôn na iseumayang, na wajéb qadha teuma seumayang nyan. Wajéb meunyoe miyueb lakban na najih. Oh, dimiyueb lakban pun hana najih Teungku, watée itôb bunoe na darah, darah nyan irhah, iboh teuh lakban. Na wajéb qadha seumayang nyan? Wajéb. Meunyoe teukeudi lakban nyan leubeh le icok anggota seuhat. Oh, lakban nyan Teungku hana icok anggota seuhat, tok ata sakét nyang ibalot, maka seumayang nyan hana wajéb qadha. Mak meutuwah, teungku meutuwah ureuëng syik lôn, nyan adalah leubeh kureueng meunan, bila kureueng jeulaih na nyang keuliru, peuteupat keulayi teuk bak Abi. Kadang keuliru bak lôn peugah, peuteupat. Pokok jih leubeh kureueng lagée nyan, cara geutanyoe adalah taseumbayang keutika anggota wudhu geutanyoe ada balutan, salah satunya balutan adalah lakban ipakée impus di rumoh sakét. Sakét meunjadi seubab maté, bék sampai lam sakét nyan takeubah-keubah seumayang. Tahawun bisalah, anggab remeh seumayang, keubah-keubah seumayang, meunjadi seubab su'ul khatimah, woe bak Allah han seulamat iman. Maka mak meutuwah, teungku meutuwah ureuëng syik lôn, meunyoe sayang cinta keu Rasulullah, maka ingat peusan beliau. Keutika beliau keuneuk wafeuet, nyawöng ka trok bak dada, diteubiet bak babah Rasulullah kalimat, "As-salah, as-salah, seumbahyang, seumbahyang, dan seumbahyang." Mak meutuwah, teungku meutuwah ureuëng syik lôn. Meunyoe cinta keu Rasulullah, ziarah Madinah, meunyoe mudah raseuki jak saweue Rasulullah. Meunyoe cinta keu Rasulullah, meuakhlak lagée akhlak Rasulullah. Meunyoe cinta keu Rasulullah, maka mari geutanyoe taseumayang bék takeubah-keubah, kareuna nyan adalah peusan beliau. Meunyoe cinta keu Rasulullah, mita iéleumé, kareuna itu amanah dan wasiet daripada beliau. Iéleumé kon cuma droe teumita mak dan ayah, tapi aneuëk nyang mantong cut-cut jak jok keunoe bak dayah, supaya aneuëk tanyoe nak jeuet keu aneuëk nyang saleh. Hawa teuh watée maté aneuëk nyang dong imum seumayang, hawa teuh watée maté nyang jeuet keu tukang seumanoe beu aneuëk droe teuh. Teukeudi nyang seumanoe tuboh nyoe aneuëk droe teuh mak, teukeudi na ayeb bak tuboh hai peugah bak gob. Tapi naudzubillah, meunyoe teukeudi bak tuboh tanyoe na ayeb, nyang seumanoe manyét gob, mungkin akan ipeugah-peugah ayeb nyan bak ureuëng laén. Maka peusan lôn malam nyoe, meunyoe droeneuh teungku meutuwah, mak meutuwah rôh lam keulompok seumanoe manyét, hareuem peugah-peugah ayeb manyét keudeh u luwa bak gob. Mungken neu-eu manyét na ayeb teusét lidah, naudzubillah. Nyan seb droe neuteupeue, bék meuteupeue lé ureuëng sampéng pih. Bit iteupeue keudroe, ka iteupeue keudroe, bék meulalui cara droeneuh nak bi teupeue bak gobnyan. Pakon? Peugah-peugah aéb manyét bak ureuëng laén huköm jih hareuem. Teuma Teungku, meunyoe bak manyét nan na hal indah, sunat peugah u luwa. Toh cuntoh, manyét meureuôh bak dhoe, peugah-peugah bak gob u luwa. Manyét keumang boh idong, peugah-peugah u luwa. Manyét iteubiet ie mata, peugah-peugah u luwa. Manyét ruméh, peugah-peugah u luwa. Pakon? Min alamatil husnil khatimah, tanda meuninggai jroh nyan keuh nyan tanda jih. Meureuôh bak dhoe, iteubiet ie mata, keumang boh idong, ruméh, nyan tanda meuninggai gét. Makai tanyoe boh idong bék galak-galak that peucincu-peucincu. Ya, peubuet-peubuet, jak lé bak dokto suntik nyoe suntik jih. Nyang watée maté han ibeudôh lé singoh. Meuninggai keumang boh idong nyan tanda meuninggai gét. Gurée geutanyoe mak, almarhum Abu di Blang Blahdeh. Ketika meuninggai watée nyan di rumoh sakét umum, rab menjelang asa leubeh kureueng poh 4. Bak watée Abu neuwoe bak Allah, nyang duek bak ulée beliau adalah gurée tanyoe, Abi Faisal Hadi Ujong Blang. Ketika teutôb mata almarhum Abu keu seuneulheueh Teungku meutuwah, mak meutuwah, neupeugah lé Abi bak kamoe, iteubiet ie mata rot sampéng mata Abu cukôp le meureuôh-meureuôh ie mata. Nyan adalah min alamatil husnil khatimah, tanda meuninggai beliau adalah jroh, mak meutuwah. Ustadz Arifin Ilham Jakarta, pimpinan Majelis Zikir Az-Zikra, beliau meulintée daripada Abuya Jamaluddin Wali Aceh Selatan. Ketika beliau meuninggai Teungku, na video lôn kalon, ketika dipeukafan jeunazah beliau, ie mata diteubiet ilab, ilab, ie mata iteubiet ilab. Nyan juga tanda min alamatil husnil khatimah, tanda meuninggai jroh. Hawa teuh, watée maté, nyang plôh tuboh nyoe, nyang plôh bajée bak tuboh nyoe, beu aneuëk droe teuh. Maka uroe nyoe na aneuëk saboh dua, intat keunoe bak dayah, bila peureulée tapang pakat ngon Abi, keumbalikan bahwa di dayah tanyoe beuna mondok, bilék cukôp jai bék sampoe teubeuh, mak meutuwah. Aneuëk jak bak dayah jak mita iéleumé, la tanalu ilma illa bisittah. Han meurumpok iéleumé watée ibeuet, meunyoe bak jih hana nam peukara. Maka nyoe nyang teurakhir lôn peugah bacut teuk peunteng. Neupeugah lé Saidina Ali, tanyoe nyang beuet han akan meurumpok iéleumé, meunyoe bak tanyoe hana nam boh peukara. Syarat nyang peurtama dalam tabeuet barô hase iéleumé, tanyoe beuzakaén, beucarông ureuëng. Manusia na peuet model. Peurtama carông dan jumôt nomor sa. Nyang keudua manusia carông tapi beu-e, nyan carông nyan akan gadôh ngon sabab beu-e. Nyang keutiga manusia bangai tapi jumôt, bangai akan gadôh ngon sabab jumôt. Nyang keupeuet model manusia lheueh bangai beu-e. Nyang meunyoe meusapat bak aneuëk tanyoe bangai ngon beu-e parah jih ngon corona baroesa. Corona puléh ta-opname. Nyang aneuëk manyak bangai ngon beu-e hana peue opname han puléh. Syarat malem, syarat meurumpok iéleumé zakaén carông. Nyang keudua, syarat meurumpok iéleumé, hirsin, beugalak, beubulu keu iéleumé. Nyang keutiga, syarat meurumpok iéleumé, beuistibar, yakin dan saba. Dit na yakin dan saba dalam tabeuet barô meurumpok iéleumé, ét yakin tupée mantong ka jeuet. Saboh tupée jak bak boh u tieb beungoh, igoe tupée dua neuk hana rayeuk, beu ureuëng puréh. Ngon igoe halôh nyan tapéh u ruhueng, iyup tapéh brok kreueh ruhueng cit ngon igoe halôh nyan. Pakon? Dia sabar, dia yakin, seureuta tupée na harapan ié u maméh asoe u leumak beumeurumpok pajoh, beumeurumpok jieb. Tanyoe dalam tabeuet juga beulagée nyan, beusaba, beuyakin, insya Allah iéleumé akan hasil. Óh lheueh nyan dalam tabeuet tanyoe beuna kuat peundirian. Di sampéng tasaba, yakin, beukong peundirian teuh. Miseue teukeudi tapeugah adoe meutuwah, hinoe dayah na muhadharah, itanyoe meunyoe ban-ban watée muhadharah, yo teuh. Geuyue pidato, geuyue azan, meunyoe ija krông tasôk, meubapok-bapok ija krông, kot-kot. Ikheun lé ngon, hai, na kipah angén lam keurok dah. Nyan watée ikheun-kheun meunan biasa mantong. Nyan bahasa awak nyoe ureuëng ibuli. Nyan watée ibuli meunan bah meunan keudeh. Tanyoe teutap beukuat peundirian. Sehingga na saboh ceurita geuceurita lé gurée di dayah Blang Bladeh, Pak Nek. Hai ceurita hana meutuléh, keu gura-gura. Teuntang masalah kuat peundirian. Na saboh kaméng geupeugah. Kôb seunang kaméng nyan. Sehingga saboh uroe igrôp, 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 pak meugrôp u sampéng rimueng. Ikhém rimueng. Kaméng, ikheun lé rimueng, "Uroe nyoe hana kupajoh ku bah. Kutanyong bak kah uroe nyoe padum krek, kajaweueb siat." "Jeuet," ikheun lé kaméng. "Hai kaméng, iyup babah kah nyan na bulée, nyan peue bulée nyan?" Kaméng bhok keu na janggôt deh. Iseuôt lé kaméng, "Nyoe tanda tuha." "Oh, tuha jih." "Hai kaméng, ateueh ulée kah nyan dua krek na meusula nyan peue atra?" "Nyoe warisan naga, meunyoe keunong sangat berbisa." Matrét rimueng. "Hai kaméng, I likot kah nyan na meutingtung nyan peue atra. Neuk kreh. Iseuôt lé kaméng nyoe granat tuha nyoe keunong keumah ka. Matrét rimueng. Itanyong lé rimueng sikrek teuk. Kaméng, aki peuet krek nyan pakon meugok-gok. Meukot khot ie keu rimueng. Iseuôt lé kaméng, nyoe tanda jih keuneuk grob ateueh kah. Beureutoh ibalap rimueng. Na seujarah rimueng payah plueng meurumpok kaméng? Hana, tapi uroe nyan rimueng payah balap. Pakon? Karena kuat pendirian kaméng. Lam até kaméng meunyoe kon udeb maté, brat keu maté ngon rimueng meurumpok. Tapi uroe nyan seulamat, wab kuat pendirian. Tanyoe dalam tabeuet juga lagée nyan. Ipeukaru lé ngon bah ipeukaru keudeh. Ipeugah lé jakrong tanyoe na kipah angén, bah ipeugah keudeh. Miseue lheueh taazan, geumpa sang. Kon geumpa, hai keu nyan tanda seumangat lôn hai bangai tapeugah. Pokoknya tanyoe beuyakin, beusaba, beukuat pendirian, insya Allah tanyoe adalah akan berhasil dalam bab ileumé. Nyang keupeuet, syarat nak meurumpok ileumé neupeugah lé Saidina Ali, beuna bulghah, beulanja. Nyoe péng peureulée. Keupeue péng tabloe kitab? Keupeue péng tabloe sigala keupeurluan bak beuet? Keupeue péng? Lé geutanyoe mak, lé geutanyoe ayah, aneuëk ijak bak beuet nyang cut-cut nyan neuhirö mak. Bajée aneuëk neurhah, bila beukah mungken neucop-neucop, han mungken neucop neugantoe. Bajée aneuëk beuna meudua boh lhée boh. Meunyoe sôk bajée putéh ukoran ka meutuléh bismillah bak takue ka jeuet rhah. Bék sampoe trok peuet krek bismillah barô neurhah. Óh lheueh nyan aneuëk ijak beuet neuboh minyeuk ôk, neusilit minyeuk-minyeuk wangi meubacut. Pakon? Meunyoe aneuëk tanyoe wangi, pikeran jih udeb. Tanyoe meunyoe wangi teungku pikeran udeb, tapi meunyoe tanyoe hana wangi, pikeran lam lo lambat loading. I teungku peuet goe ka geusurah ijih mantong, ha? Confirm, ha? Pakon han jalan pikeran, bée hana mangat. Meunyoe aneuëk tanyoe hana mangat bée, meuáh lôn peugah gurée han geuduek sampéng jih. Ikah bak sagoe jih keuduek mantong. Yak duek teungku lôn hinoe bék, ideh bak sagoe jih ikah. Pakon bée hana mangat. Bajée jak keu meukup bunoe seupôt, bajée nyan pih jak beuet malam. Bée gée bée bacé, han cara ngon aneuk miet. Jih seutèl aneuk, ngon peue taseutèl, ngon péng. Bloe minyeuk ôk, boh minyeuk ôk, walau hana hayeue keudeh. Meunyoe na hand body, boh hand body bak jaroe nak wangi, dak teukeudi klok lé ngon han putéh han peukaru. Boh hand body, boh peue-peue nyang mungken. Lagèe nyan, nyoe ladôm aneuk, bak ôk taboh amla, bak jaroe amla, bak aki amla. Idong yub lampu meukilat-kilat gée bacé ban teungoh lam lueng. Ikheun lé ngon, kah bukon meukilat-kilat that? Amla. Pakon man geuboh amla? Hai geupeugah mak lôn bèk idong ringgit. Hai nyoe hai idong, tapi bèk meunan cara. Aneuk bak beuet taseutèl. Pakon meunyoe taseutèl aneuk tanyoe beuhe lam kawan, watèe beuhe lam kawan bagaih carông mak meutuwah. Bulghah beulanja. Óh lheueh nyan péng nyan keupeue lom? Péng buleuen. Na geulakèe péng buleuen leubeh na? Ah, jok péng buleuen. Sibuleuen 30 uroe. Sibuleuen 30 uroe. Neupeugah lé Abi bunoe bak lôn 20 ribèe sibuleuen. 20. 20 ribèe tabagi 30. Sama dengan beuet simalam 500. Ongkoh seumbui 500, beu minoe brôk ulèe. Mangat asoe teuh. Nyang mangat-mangat, nyang hana-hana cit. Na aneuk miet ladôm teungoh ibeuet dipeugah teungku, keu geuboh. Rup itreuk. Teungoh ibeuet dipeugah teungku, jih péh ulèe lôn. Ka balah péh. Teungku, teungku, kupiah ron padum saboh. Kupiah teungku idang padum saboh. Na nyang tu'oh iek com balèe. Lôn tu'oh peugah pakon, ilôn ijuli nyan buet lôn mak. Walaupun ka tadroe lah ta almarhum mertua. Nyan buet. Aneuk miet bak lôn beuet cot uroe poh 2, peupoh trok poh 1. Saboh uroe peureunah geutanyong lé bunda i rumoh nyak, beuet poh 2 peukawai that kajak. Iseuôt geujak ju lé mak. Peukawai that man, beuet kon poh 2, peukon poh 1 geujak lé mak. Peugah lé mak meunyoe i rumoh ka duek peukaru adék. Ijak u balèe jak peukaru tanyoe jeuet. 20 ribèe talakèe péng, gata cok bak pucôk trieng leumiek. Bèk meunan nggo. Bèk meunan, péng buleuen geulakèe lé Abi jok. Nyan kan yum ileumèe, yum ileumèe han ék neubayeue. Tapi tahargai gurèe. Meunyoe uroe nyoe peureulèe aneuk beumalém, peureulèe aneuk beusaleh, gurèe nyang peubeuet aneuk sateue. Walid Nu Samalanga, ulama karismatik Aceh. Beliau pernah neukheun, bahkan na video nyang beredar, "Lôn uroe nyoe jeuet keu seumeubeuet kon kareuna yah ku malém. Tapi lôn uroe nyoe jeuet lôn seumeubeuet seubab yah lôn ureuëng hira ureuëng beuet." Geutem satöh ureuëng beuet, maka malém aneuk geuh. Lam Taklim geutuléh, syarat aneuk malém, ureuëng peubeuet aneuk tahira. Abi neupeubeuet aneuk tanyoe hinoe, tajok péng-péng buleuen, tajok padé-padé jakeuet sigoe-goe. Taintat eungkôt-eungkôt sigoe-goe rumoh abi gurée-gurée nyang na hinoe. Tatem hira gurée aneuëk, insya Allah malém aneuëk. Han malém aneuëk, malém cucoe singoh. Meunan mak. Di Meunasah Micap. Meunasah Micap keunan kah? Na sidroe ureuëng mungken neuturi, Cik Mat, nyang meukat peucah beulah di Matang. Nyan beuliau nyan meunyoe meurumpok ngon lôn di Seudap Malam di Matang, nyan sabe-sabe geubayeue bu, bahkan hana lôn pajoh bu, geubungkôh geupuwoe ju lé. Geuceurita bak lôn, "Teungku Fadil, lôn na sinyak dua boh. Agam saboh, inong saboh, di Samalanga. Bahkan uroe nyoe ka jeuet keu gurée." Geuceurita bak lôn, "Ilôn watée pré beuet si abang sabe-sabe lôn bloe jakrong peuet krek. Lôn boh péng lam amplop, peuet boh amplop, lôn jok keu wali keulah keu gurée-gurée jih. Gurée suboh, gurée leuhô, gurée malam, gurée duha." Sehingga gara-gara geusatoh-satoh, geusatoh-satoh gurée aneuëk tiep thon lagée nyan, alhamdulillah, aneuëk gurée nyoe ka jeuet keu dewan guru Samalanga. Meunyoe peureulée aneuëk beumalém, satoh gurée nyang peubeuet aneuëk mak meutuwah. Bék uroe nyoe tapeugét paké ngon gurée aneuëk. Tadhot gurée aneuëk bék. Maka uroe nyoe na beulanja, ngon beulanja kheueh nyan, yaitu tahargai gurée. Tabayeue yum iéleumé hai tabayeue deungoe, tapi hargailah gurée. Bulghah menjadi dasar modal untuk meurumpok iéleumé. Óh lheueh nyan lom, nyang keulimong neupeugah lé Saidina Ali, syarat meurumpok iéleumé tulut zaman, beutreb masa, beuet beutreb. Han meumada jeuet keu ulama tamat SD tabeuet, han meumada. Tapi 15 thon, 20 thon tabeuet lam dayah, insya Allah tulut zaman, treb masa baru tanyoe meuiéleumé. Kemudian yang terakhir, syarat baru meurumpok iéleumé, irsyadul ustad, petunjuk, ridha daripada seorang guru. Itanyoe na peuet droe gurée teuh. Nyang peurtama gurée teumpat tabeuet. Nyang keudua nyang geukheun gurée teumpat geubeuet gurée, contoh miseue. Contoh, nyoe kon keubiet buet, neubeuet bak lôn. Nyoe keu lôn nyoe gurée nyoe. Ilôn lôn beuet bak almarhum di Blang Bladeh, bak Abu di Blang Bladeh. Droeneuh hana neubeuet bak Abu, tapi keu Abu nyan gurée nyoe. Pakon? Itu guru daripada guru kita. Óh lheueh nyan contoh miseue bak tanyoe, tanyoe tabeuet bak Abi, Abi neubeuet bak almarhum Abah. Tanyoe hana tabeuet bak Abah, tapi Abah nyan gurée teuh. Pakon? Karena itu guru daripada guru kita. Nyang keulhée nyang geupeunan gurée, aneuëk gurée. Bék enteuk meunoe na ancam, keutika Abi, keutika gurée hinoe geupoh droeneuh, han teujeuet balah, nyoe hana kubalah bak Abi. Nyoe kurumpok si abang nyang halôh nyoe meumirah ôn punyueng. Aneuëk gurée, gurée teuh. Lam taklim geuceurita sidroe ulama geudong icong balée. Tiba-tiba itanyong lé ngon, "Abu, pakon neudong?" "Na gurée miyueb." Ban jingok, aneuëk gurée teungoh meu-éh abée. Anak guru itu guru kita. Nyang keupeuet, nyoe nyang peunteng. Nyang geukheun deungon gurée adalah gurée aneuëk. Mak, ayah, droeneuh na aneuëk saboh dua neujok keunoe bak dayah hinoe. Ibeuet malam, ibeuet uroe. Gurée nyang seumeubeuet aneuëk droeneuh hinoe dayah, miseue kon Abi, na gurée-gurée laén nyang seumeubeuet aneuëk droeneuh. Walaupun gurée nyan cukôp muda mantong, gohlom geumeukawen pih. Tapi aneuëk droeneuh nyan gurée nyan peubeuet. Nyan gurée aneuëk nyan gurée nyan. Keutika kadang gurée nyan rhot jaroe gata aneuëk roh geupoh, ibeudôh aneuëk iwoe rumoh ipeugah, "Mak, lôn geupoh lé teungku." Neubeudôh droeneuh jak keunoe lakée tampa teungku. Nyan lakée tampa gurée aneuëk sama deungon lakée tampa gurée. Watée geupoh aneuëk lé gurée han mungken geupoh meunyoe hana salah. Dan geupoh nyan kon geuilanya hanya untuk geuaja nak jeuet keu buet. Uroe nyoe kadang-kadang aneuëk watée batat hana geupoh lé pakon ya geutakot tamong lam peunjara. Maka uroe nyoe aneuëk nyan han jeuet keu buet. Geupoh bah geupoh keudeh. Bék trok tingkat talakée tumbok gurée. Trok tingkat takheun teungku peue nak poh-poh aneuëk lôn na neubri bu krak ma neuh. Nyan meunyoe geuseuôt lé teungku iéleumé lôn bi leubeh meuhai daripada bu krak ma droeneuh, ho tajak. Bék bahasa nyang hana gét teungku meutuwah, mak meutuwah. Peulom uroe nyoe meuáh lôn peugah na tingkat wali murit jak lapor gurée aneuëk hingga tamong peunjara. Meunyoe uroe nyoe gurée nyang peubleuet mata até aneuëk droeneuh jeuet keu buet ibaca Quran jeuet seumayang, tapi teuga droeneuh nak lapor hingga tamong gurée lam peunjara, nyan meunjadi seubab udeb droeneuh han beureukat, iéleumé nyang na bak aneuëk pula han beureukat. Gurée aneuëk ureuëng tanggong jaweueb ngon Allah Taala. Tanggong jaweueb tanyoe bri iéleumé keu aneuëk, tapi uroe nyoe ka tajok bak gurée. Gobnyan nyang plôh tanggong jaweueb tanyoe ngon Allah. Hak droe geunak éh cok uroe sigoe-goe han geurumpok éh, wab geupeutimang aneuëk tanyoe. Hak droe geuneuk pula bayam-bayam nyang lam lampôh u, han geurumpok pula wab geusatôh-satôh aneuëk tanyoe. Tapi uroe nyoe bacut kadang salah, ngon seubab nyan talapor gurée bak peulisi sehingga dipeunjara. Bék mak meutuwah. Irsyadul ustad, peutunyok gurée, ridha daripada seorang guru, itu menjadi sebab bahwa lé geutanyoe akan meurumpok iéleumé dan barakahnya ileumé. La tanalu ilma illa bisittah, han meurumpok ileumé meunyoe kon deungon nam boh peukara. Maka, aneuëk saboh dua neujok lé Allah, joklah aneuëk nyan bak peundidikan agama, kareuna tanggong jaweueb ureuëng syik teuhadab aneuëk adalah wa yu'allimuhul kitaba idza aqala, peurunoe kitab, peurunoe ileumé keu aneuëk nyan keutika aneuëk nyan teulah mampu dipeurgunakan akal. Di sampéng tabeuet droe teumak, di sampéng tabeuet droe tayah meutuwah, maka aneuëk pula jok bak peundidikan agama, kareuna itu meurupakan peusan dan amanah daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Amin ya rabbal alamin. Wallahu a'lam bissawab. Demikianlah BO ileumé nyang lôn peusampoe nibak malam nyoe, leubeh kureueng 2 jeuem 20 minét lôn deueng di hadapan mak ayah gurée-gurée meutuwah, di mana panjang lebar lôn peugah haba, mungkin na bahasa lôn nyang salah teupeh peurasaan sakét até, ataupun na huköm nyang meunyimpang, nyang meulenceng han sisuai deungon peumahaman droeneueh. Nyang peurtama lôn lakée beurayeuk that meuáh, nyang keudua neupeurbaiki bila na nyang salah. Hanya sekian dan demikian. Terima geunaséh ateueh segala perhatian. Mohon beurayeuk that-that meuáh di ateueh le that keukurangan. Akhirul kalam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad. Ya Rabbi salli alaihi wasallim.